Okay, nde CV yanu ndaiona tizachira kuimbira ni ngakhala successful. Eti? Chabu madam. Zoma mwangu. Next. Oh, mucha ukhala. Oh, atakala hivi bani. Sajia nguru. Sio muone tuna. Okay, munapanga chani? Ine tinapanga zambiri. Zote company wenena basi mundilemba ntchito. Sinanga tema kandi chiganizo chimene tikamaliza interview. Kuti tikulemba ntchito kapena iyayi. Iniyo muli ndi kuthekera ngati kuti tikulembe ntchito muganiza kuti muli ndi kuthekera? Tsono madam Pepani, inu muganiza kuti ntchito imene lipa company pano mutha kuigwira nokha? Company yonse ikulu ntchito imene mutha kuigwira nokha. Mukenera kundilemba kuthekera kulipo. Ntchito yachiro kapala. Muzoti mabwera kuma interview? Ndimene mukuyankhula mu atha kulemba ntchito? Olemba ndinu madam. Muyenera kundilemba. Ntchito yakulu pa company pano. Muyenera kundilemba madam. Okay, chabwino tizachita kuimbira ne phone. Next. So next walibe wachero mwampezaro. Muri mundimbira phone. I think mungondipatsa nambala yanu kuti ndidzadziwe yote kuthera kumapiro kwake. Ama kuimbira ne phone ndikujeni ndi apa reception. Kwana kasi muauza ndipatse be nambala yanu kuti mukati mwanditenga ndidzaone kuti nambala yanu. Ma interview yanu tatana tulukani ena abwerapo. Palibe samene abwera mu interview ne mwanditengapo. Madam, kwachiko. Timakandi decision imene tikapanga tikaziona zonse tikapanga evaluate mapapers a anthu onse omwe tapanga interview. Baba mukundithela nthawi to mukudyera nthawi anzano amabwera kuzapanga interview. Palibe samene abwera mu interview ine mwanditenga. Mwampeza madam. Wanchiro mwampeza. Interview yatawa. Bana zitulukani. Next. Next aunama. Ine mandinosangalatsa bwanji God. God zomwezi madam. Zomwezi God.